nilitum APSL kasipan ke nilitum Ahok pet nilitum movement party pinakaposi nilitum ke khai ka phan kache song bang nilitum tonte lapen nilitum phan pini Ahok pet alam ke nilitum rally protest rally pudat takali nilitum pini ke nilitum karbiang long phan ke mataram nang prote arni ki garni la kanang litum mana chini lo pini nilitum adu samson sing ti alang li pini labang so pil thepen sangtet ka chu an arni amasini litum bang APSLC apitung bang damini litum labang so ru samson sing ti along klam along ladak nilitum amir biri along nilitum kache kemo kache padoi phansi lapen pes nilitum pini ladak bang lo nilitum ningduk alam the bang ke pini ason sonani ke nilitum phan alidar tum hanange pon pini arni takali pini kali tum phan ahok pet la karbiang long along ilitum phan district tangge wan picheng ilitum aru samson sing ti alangli kache wayarni la bangso kache wayarni son ke nilitum phan ta mesen ben ilitum phan ladak alangli mir biri along ta nilitum phan alom so por nilitum phan alangli phan kache kemo ajai mega tang padolong ason te pusinil tumahin pen mathapon la penilitum labang so kache song along bang ke nilitum bang Surya mudi hana nilitum alitar man pon lap pen tame nilitum APSL sialong klem rap pet non ke do kasong jap ko tumhan pon lap tame nilitum inut bahani vet le do tame nilitum ahok tat akang sai kapalongi pon lap nilitum hempre kang tim article 244 teng nilitum jesa nang ke japon teng nilitum hempre long vet nei pon nilitum che song tip tan nilitum doji ini lah bangsa cisong lo kuban mar pasti raikom sakhi tu kene pono pini ahok pet ningduk pik alam le kinne pona tum phale alidar to amele olai ke ningduk pe me pik an ili to pan dak 20 nong watalang so LSC president sir Bikroman se alang li phanta ponik dadlo lapen ako general secretary 20 nong watalang so LSC along ili to madone sorong phana ponik dadlo wala pen ako ha central pen kewan ili to asar general secretary sir kiri long phar alang li phana ponik dadlo lapen organizing secretary alang li kursing timung phanta me ponik dadlo lapen law secretary Samson Teron phanta ponik dadlo lapen ako dak spokesperson angkong intia ke hai phanta ponik dadlo lapan youth along damenitum youth general secretary alang li Samson Teron phanta me pon sorry Sing Be handa me ponik dadlo la puson dak taksi ako penang an asong japi phanta ponik dadlo lapen non ako ladak Assam police atung tang monili phana masne tulo Rita kam sapi phan ke non masni tum ne polong rek nei pu alang li phana ke ne pon dia phanon ing hong ipeng lo lapen ko pia posti ladak labang so ke ne pomare mapu ba ke mu penap nilitum ladak hamren along kusita menilitum labang so ka dharna kang nipon padoji ku rally mas rally ka padu konji along nak kan ke dunia phansi ilitum phan na pon pia lo lapen penang ane tuma bangken asong japi nang ate song dum tum haname areng rupa so pensi alang litum phan non amena tum phan hospital salon waroi lo bangke ho muni bangke ame arbak lo avri apik padang et sinon pon laplo sita meni litum bangke ing pon te pin me siniltum ahop akang sai bangka palongi phanke nilitum che song dip pensi doji tampe nang likat chinia teng pulotela police tum nang li thum phan nang ka kam khidun ke police tum aron ma mate illegal nang claim nang lake according to the constitution ilitum along ke police lekateli constitution sikethe constitution lo ke tok ko pilo ilitum ke ladak ke democracy country in democracy country long ke anutin amena right amena hokpet akang sai chapaloi man ke kache song aja kong do labang so kache song aja kong ke do along piniar ni ladak police atum nilitum phan nang kenep nang kang nang ke theng nang ke chopon ke la ke police tum da ja kong chop pharang ali la ka dai ke ladak ke ilitum council kachari long EMCM lapen MPMLA tum si alang tum si lapen na ke toy dun lapen ke ko bongo sena
RSS atum alam toy pensil ang itu nilitum bala pusonan akan lo declare ahok pe dalam ke nilitum law and order aron karkan tu bang nilitum awe nilitum ahok akan sai pa nilitum nilitum na thaglong lo nilitum pine government property ka pahino putawe la pe nilitum mane pen ka chathenga chok putawe nilitum insan jin ben nilitum ka chesong la bang so insan jin ka chesong long pusutame nilitum phan nangke khandu na bang kala ke bongo sana RSS la pe BJP atum alam toy penselang itu la bang so asai nangke dengdun la sepan di sitame nilitum hanang pulo di sitang pulo election Meghalaya election join penal itum rally tamong lepu Meghalaya ke Assam long tong ke doma mate Meghalaya ke kapreka state lo la tailik toma khani jong si Meghalaya alo pojong si litum dak tana effect kulote Meghalaya ke la ke Assam long si do koglu la puson lo ni litum ki pudungta la si Meghalaya ke kapreka state la penon litum la dak Karbi Anglong ke Assam long dudun kolo tame Karbi Anglong na itu district council ada kong do koke district council ada kong do kok pulo itu tipolo ini tu malong la bangso district council ke pulis teman ke kang do ya kong do kopi pose sang kang ke delo la ke adai ke do ke la ke ini tu council long kacari bom a BJP bongo sana RSS atumsi adai ke do lang itu sila ke to itu